And yes now, PJ Way. Fuck shit, nigga. Private PJ Live. Private Jet. Hey, man. Hey. Yo. The bitch. Yeah, this. The bitch, I know she feeling bad now, man. Fuck shit, nigga. You on top, my nigga. We taking jets, we balling billions of dollars. Her loss, nigga. Her loss. Shebi una just listen to that video, my correct people. Na that one be the video wey e dey go viral right now, where Davido dey shade Israel ex-wife wey dem dey call Chila. According to wetin he talk for that video, he say na Israel ex-wife Sheila na him dey lose. Say as he waka comot for the marriage, say he no go fit swallow wetin Chioma dey swallow. Say na she dey lose. He say see Israel now, Israel dey fly private jet, dey travel, dey tour for the whole Europe. Say anywhere wey Sheila dey now, she go dey regret. My correct people, e no pain online in-laws for belle pass as e wan come end the matter, e come address Sheila as BITCH. Na there online in-laws begin dey drag am. Dem begin dey drag am. Some people for the comment section, wey I go drop some for now, dey talk say for the fact say Chioma no get say of his own, say Chioma dey swallow all the yamayama wey you dey give am. E no mean say no be every woman no be value e mental health. Dem come still tell am say for the fact say Chioma no value her mental health, e no compulsory say everybody go follow her footstep. Say na her choice. Say Israel ex-wife value her mental health. So na her choice to take a walk and say, "I no go fit swallow your yamayama." My correct people, if we say make we analyze this matter the way wey the thing be, people wey dey drag Davido for the comment section dey talk say, "Ah, you for no call am BITCH. That is disrespectful." No matter what, even though say she and Israel no dey again, at least for the respect wey you get for Israel, you no suppose call am that name. That means you no even regard Israel as anybody. Israel, wey e be mumu, come even dey happy put say e oga dey call e ex-wife BITCH. My correct people, una sef don see am. Ever since wey e be say if we wan address Israel, we go talk say na Davido houseboy, na Davido mumu na im be. Una go think say na bad belle. With this one now, Israel don prove am to the whole world say na really boy boy na im be. This na one of the thing wey e make the Sheila waka comot for the marriage. E say everybody dey take am, dey laugh am. Anywhere wey e go, dem go dey call am houseboy wife. Who are you? Even the people wey e dey respect am before, dem no dey respect am again because of the way wey Israel take dey comport himself. My people, make una sef look am now. If Israel be say e for get pikin now, for e pikin to see this kind video, no be big shame to am? No be Israel be the koko wey dey this matter o. Na Davido na im people dey drag. Dem talk say he's too childish. All of us know say Davido dey very, very childish. We know who Davido is. It's just that some people are blinded by giveaway. Dem talk say this one show say e no get single respect for woman. Man wey e be say e go cheat, e go take the thing rub e wife face. Under 2 days, Chioma go really come out dey open teeth. E get respect for e wife before? Dem say charity begins at home. With the way wey Davido dey display things now, e shows say e no get single respect for Chioma. Now people now dey talk say e for no use that word, no matter what, e for no call am that name. Una wey dey drag Davido, say why e dey call Israel ex-wife BITCH. Like I said, I say charity begins at home. Una no know say na that name na im take dey address Chioma. Na that name wey e call Israel wife so, that BITCH, na so e dey call Chioma. Chioma dey happy put, e dey laugh put. Hey, make una get small patient. I go drop the receipt for una. Na so e take dey address Chioma. All those Chioma Bakassi and Bobby wey e dey press press for front of e 30 BG. All those one no be disrespect? Na so e take dey address Chioma. So for am, Davido fit no know say na wrong thing na im talk, say e no suppose address Israel ex-wife like that, no matter what, even though say dem don share garri. But be say na the thing wey e dey used to, na so e take dey address Chioma, and Chioma no dey look am as an offence. Chioma sef even dey happy put. Even Chioma, this recent birthday wey e just do so for April, I think 3 or 4 months ago wey e just do, on her happiest day, na so Davido take dey address am. Na BITCH na im Davido dey call am. I go drop the video for una, make una listen by una sef. This one no be say I just dey talk am because say I wan talk. Like I said, charity begins at home. Na the way wey e take dey treat im wife, na im dey show now. Na the way wey e take dey treat Chioma, na im dey show now so. Na when dey say e carry Chioma like God, Chioma na this. If Chioma could have the courage to take come out to tell una wetin she dey chop behind the camera, hey, una sef no go even believe if she talk am. So e kuku wan better make she keep quiet. If Davido dey fit dey address im wife as BITCH, who come be boy boy ex-wife? Na now una see wetin make Israel marriage no last. Una sef una don see am now. You no go fit dey with Davido, you go get better marriage, your marriage go stable, because na mentor na im be to Israel. The only difference be say Israel choose the wrong woman. E suppose look for the one wey be like Chioma, wey go fit follow am dey chop the nyama nyama, dey swallow the nyama nyama. And if we may ask, this private jet, private jet wey Davido dey talk say any small thing dey take private jet, dey take am dey laugh everybody, say nobody get, even the fans wey e be say dem no see food chop once a day, dem go join dey take private jet dey laugh people, as if say you yourself wey dey talk, you get private jet. You no even get keke napep, not to talk of private jet. That private jet now wey e take dey laugh this Israel ex-wife, when Israel really mumu follow am, dey take am dey insult this im ex-wife just to take get back at her at any given time. Na you get the private jet? No be Davido even get the private jet, neither the Israel. Wetin the Sheila sef wan enjoy for the private jet? Because I still see some people dey support this nyama nyama for the comment section. Wetin Sheila for enjoy for the private jet before? No be Israel get private jet, na boy boy na im be. Na make dem dey send am message for inside the private jet, na im dem carry am follow body. Even though say Sheila no waka comot for the marriage, e get the time when she go take enter the private jet. Sheila, when e tell us say Israel no even dey let am dey use common motor wey dem buy for am, whether na wetin dem buy for am, Toyota, to take go market, go do shopping, na im go come carry am enter private jet. Sheila no get the time wey e take dey follow Israel dey waka before. So I no see anything wey she really lose for here, just because she choose her mental health. Say she value her mental health, na there wahala pass come. Anywhere wey we turn go now, private jet. We turn go left and right, private jet. And this private jet, we hear say dem say na Davido papa get am. Say na check and balance na im dey do. Since na im dey for the entertainment industry for their family, dem say na rent na im dey rent am for im papa hand. If e use am finish, e go go pay the balance when dem take fly am, or maybe e go only put diesel, wetin dem dey put when e take dey fly am. No be say na im just get am personally. If we do digging and torchlight, una sef una go tire. When e come be say na private jet everywhere just because somebody choose her mental health. So you guys are now encouraging everybody say everybody must dey chop nyama nyama the way wey Chioma dey swallow am. Una know how Chioma heart strong reach. So now na everybody, una don first encourage cheating. Say na normal thing, say everybody dey cheat. Just because say Chioma own dey cheat, una say every man dey cheat. Una still finish from there now, una talk say no man wey be say never born for outside before. As Davido become a baby daddy machine, say na so all men be. Now na private jet una come enter now. Una know the score wey Chioma dey settle. Una know the kind score wey she dey settle. Una know the price wey she dey pay. Na only the money aspect una dey look. Imagine, see big man. This one, I tell una that day say Davido no mature to settle down. Una think say na bad belle. Even Rema, when e be say na small boy for where Davido dey, e no go fit behave the way wey Davido take dey behave. See am now, he's losing it slowly, slowly. No respect, nobody regard am again. Abi una wan still talk say na spiritual problem na im make am dey talk like this? E no sabi bridle im tongue. This one na evidence say im wife no dey advise am. E no get good adviser. I dey tell una since when Sophia Momodu hands up for Davido matter, na so so disgrace upon disgrace. You dey always dey trend in the wrong way. Trend with caution. Make una sef check am now. Which woman wey e head correct go wan settle down with a man like this? Una dey talk say Chioma no like social media. See the one wey Davido dey, no be social media man, no be Davido be so. Is this not a disgrace of a husband? Na so una husband be? Eh? Abi no be vice versa? As Chioma dey respect himself, una say e no be social media person, e dey respect himself. Why Davido can't apply the same energy? Why can't he respect himself? Because this one, when he talk so, dey disrespect another person ex-wife, whether they are married or they are separated. Obviously, you dey bring Chioma come drag him. Because nobody really talk to Davido now for this thing when he talk. Na Chioma everybody dey drag, na dem dey laugh. Because Davido dey tell us say this na wetin Chioma dey face, this na wetin Chioma dey bear. It's only that Israel choose the wrong woman wey e no go fit bear am, like Chioma. Una see how God take dey open all of una nyash. I laugh. No wonder when Israel dey insult im mother-in-law that day, dey disgrace himself for social media, dey set ring light every 5 5 minutes. Davido no talk anything. This is obvious that anybody wey e wan dey happily married, e wan dey committed to a marriage, e no go fit be friend with Davido or be one of e gang. Laye laye, e no go fit. This one is obvious say Israel has chosen Davido over a marriage. Therefore, he will never get married. No be because of this Sheila, he no go ever marry. No woman go fit stay with am. No woman, because it's like Davido sef dey happy say Israel sef don separate with the woman, make e dedicate all the time for am. It's like he was jealous about the marriage. Abi na because dem talk say the woman na veve, na im make Davido dey jealous say im own wife no be veve. I don't know. No woman go fit stay with Israel. If e sure for am, since when the Sheila comot, how many woman I don see am with? Apart from say e no gree marry again, how many you don see say na baby mama or say na im girlfriend? E no dey. Israel too good, e too good, e too good. Wetin make una no gree for am? I don first see this blogger Kitty don be dey taste style dey talk am say na Sheila lose. Una think say na everybody na im wan take im mental health play gamble. If e sure for am, why the Chivido fans, one of them never go born for Israel? At least una sef go get the opportunity to dey enter the private jet. Make una leave Sheila alone. She's okay where she is. She no lack. She no lack at all. If you see everything wey she dey do now, wey she dey post, you go even dey ask wetin this one dey take Israel dey do before. They are not meant for each other. Make Davido find woman wey e be like Chioma, make e find am give Israel. If care is not taken, Chioma younger sister, that one still dey available. Shebi I see am for Chioma marriage, traditional marriage, that day dem dey talk say dem dey look for a husband for am. Ehen, when e be say get money well well. Ehen, make dem connect Chioma, that younger sister. That one still dey available. Make dem connect am for am. Make all of them dey enter the private jet. Or if possible, Chioma, all those babes wey dey follow Chioma, all those Licky Licky and co and the rest, they are still very, very much available. Make dem connect am for Israel. Wey go fit tolerate wetin Chioma dey tolerate, so that Chioma go become their mentor, go dey tell them say how they go take dey handle the thing. Na now they know say this is very, very wrong of Davido. When e dey bring all those kind yama yama character come from the beginning, we dey tell am say no, stop. No put dirty for the name wey you don build finish. Eh, leave am because he's married to Chioma, because he choose Chioma. Eh, Chioma is the chosen one. Eh, tell the one mama to go and marry. Tell her to move on, move on. I think the thing no dey clear for una eye now. See disgrace upon disgrace. Anyway, sha, we'll still carry updates come for una. Before I go round up this video, make I drop one or two comments for una before I go bring updates come for una next time. So one of the online in-laws come talk say that means na because of private jet make Chioma marry you. No wonder she stay back despite all the rubbish you did to her. Omo, women no get standard, just get money. Another one come talk say Davido is just acting too childish. Is marriage about the private jet? Omo, is even good as she left this Israel, cause her peace of mind would be at stake. Another one come talk say that feelings when you think someone cannot walk away because of money or whatever you feel they are gaining from you, but they walk away like you never exist. E dey pain. Another one come talk say feeling bad on top private jet that is not his own, abeg. Another one come talk say as if she doesn't know all that before leaving him. Another one come talk say she's more than happy wherever she is, 'Cause she dodged a very bad and disastrous bullet. Another one come talk say, childish, money is not everything. Your happiness is key. My correct people. Na so another one come still talk say, mind you, private jet or not can never move someone's ladies with dignity and respect. Let the your ex be. My people, make I hang am for there. I go still bring updates for una because we hear say Sheila sef, e don reply. She no waste time. But before I go round up this video, that video wey I tell una say this BITCH wey Davido dey call Israel ex-wife, so wey everybody dey drag am say e no even get respect, I go drop that video where e dey call the same Chioma the same thing, and Chioma dey happy put, e no look am to be anything. Na the way it is, na I take drop am for una. Make una sef drop una comment below at the comment section, because some of the Chivido fans, dem dey even dey support Davido say, yes now, na true e talk now. Say if to say she no comot for the marriage, she no even fit bear common small panel beating. E no be say Israel dey cheat now. What of Chioma wey dem dey cheat, e still dey? Common small panel beating, common smell smell wey e dey smell her kpata. Na she just run comot for the marriage. Na she lose now. She for dey enjoy the private jet now. See Israel now. Israel dey fly the whole continent. My people, this matter, e weak me. Make I leave una for here. Make una watch the video. Then una go drop una comment below at the comment section. Don't forget to subscribe and click the notification bell so that you no go fit dey miss any of my video. And those of una wey don already subscribe, God go bless una for me. I appreciate una. I go see una very soon for my next video. Have a blessed day. Bye bye. Birthday, bitch. Get it down, it's your birthday, bitch. Hey, get it down, it's your birthday. We active, nigga. What's up? Oh, that's really nice. No, they go, that's Oh, this coming. DJ, what we doing to this, man? And yes, now, PJ Way. Fuck shit, nigga. Private, PJ Live. Private jet. Hey, man. Hey. Yo. The bitch. Yeah, this. The bitch, I know she feeling bad now, man. Fuck shit, nigga. You on top, my nigga. We taking jets, we balling billions of dollars. Her loss, nigga. Her loss.